Daddy. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday, Daddy. Happy birthday, Daddy. Happy birthday to you. Ito pa. Wow, very good. Isa pa. Papa. Sandali lang. Oh, hi, Daddy. Hi, Daddy. Happy birthday. Tingin ka dito. Oh, kanta ka ulit. Kanta. Birthday to you. Happy birthday to you. Bukan mo. Nandun. Papa. Daddy. Nandun mo. Saglit lang po, saglit lang. Apo. Hi ka, Daddy. Hi ka, Daddy. Hi, Dad. Daddy. I love you. Love you. Lagyan mo kanina. Happy birthday to you. Be. Oh, kanta ka. Birthday, Daddy. Birthday to you. Oh, Dali mo ba? Nagdali-dali. Tagalan mo. dagdagan mo nga. Ang alin ba? Ang sundandisi. Tita, kung ano mo, sindihan mo na. Dali na. Ay, anuhan lagi. Huwag mong hihipan. Huwag mong hihipan ka agad. Kasi kakantahan mo na matagal. Daddy. Opo. Natagal ang kanta. Happy birthday. Daddy. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. I love you, Daddy. Daddy. How are you? Wish you, Daddy. I miss you. Ingat ka. Ka. Flying kiss mo si Daddy. Flying kiss. I love you. I love you. I love you. Ano sasabihin mo pa kay Daddy? Love you. Pala. This guys Love you. Pala. baliw Baliw. nabal Isda. Isda. Ayan. Asa pa, blow na. Blow ma. Kamusta mo muna si Daddy? Anong pabibili mo kay Daddy? Boyfriend. Ano yung shoes? Ano yung shoes mo nga? Daddy, Daddy. bili mo ko. Bili mo ko ng ilaw-ilaw. Daddy. Ano pa? Ano ilaw-ilaw dito, oh. Dito. Ilaw-ilaw sa may shoes? Apo, dito, oh. Dito. Ah! Ano pa? Ano pa bibilihan ni Daddy? Kamay dito. Saka ano pa? Parang ilaw-ilaw. Saka? Saka cho? Ano ba? Ano? Sabi yung laptop. Saka ano pa? Sabi ng babae. Sabi ng taxi. Bibili sexy. Ano pa? Chocolate lang ang bibili. Chocolate lang. Baby, bibili si Daddy ng chocolate. Ang asawa lang. Chocolate lang. Ah! Maraming chocolate. Wag, anak, magano. Ano pa? Chocolate? Saka ano pa nga? A laptop. Saka ano pa? Chocolate. Ano pa? Candy. Ano pa? Jonathan na lang. Bibili na lang si Jonathan. Hindi nga. Ba yun? Sino ang asawa ni Mami? Si Si Daddy. Jonathan. Si Daddy. nga! What is your name muna, be? Daddy. What, my name? Si Daddy lang. Oh, what is your daddy's name? Si Daddy